banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini tanggal Minggu tanggal 12 Januari 2025, kita ada di depan Pamulang Square lagi. Ini kayaknya ada yang ulang tahunnya di depan. Nanti kita cek ya. Silakan disimak terus saja videonya sampai habis. Ya, seperti biasa kita cek dulu dari depan. Ini kayaknya lebih ramai dari kemarin. Kalau kita lihat dari jumlah mobilnya ya, lebih ramai dari kemarin. Ada yang bunyi, kita samperin dulu aja yang bunyi ternyata. Baru datang juga nih kayaknya nih. Lihat padat banget ya, kayak biasanya mobilnya makin banyak nih kayaknya. Lagi bingung parkir di mana nih, apa saya merah nih. Karena emang padat, masih banyak aja yang baru datang. Oke guys, kali ini kita coba cek satu-satu ada unit apa aja di sini, karena dilihatnya ini lebih banyak dari biasanya. Kalau kita lihat, ya lihat sampai ini aja yang baru datang nih, mau parkir susah, masuknya ngantri. Dan ini saya posisinya ada di depan itu, di depan parkiran padat nih. Coba kita samperin satu-satu ya, kita cek dulu satu-satu. Halo. Padat banget sekarang sini ya. Gak keliling. Oh, udah mau pulang kita harusnya. Ya, kita cek ke depan ada apa aja. Ini aja udah padat banget nih parkiran di sebelah sini nih. Kita lihat. Udah ada berapa? 1, 2, 3, 4. Ada sekitar 10 unit ada nih di belakang ini. Bang, depan Pamulang Square itu tanah kosong harus bayar. Bang, masuk Pamulang Square cuma bayar parkir aja 2.000. Vina dan Nih banyak. Ada.
unit yang biasanya di CBD kesini nih. Apa karena di CBD masih ada CBD Karnival ya? Jadi kayaknya pindah-pindah ke sini. Di mana bang ini di Pamulang Square? Nah, ini ada si Bodas juga nih. Mampir juga dia ke sini ternyata si Bodas. Oke, kita coba keliling lagi sebelah sini. Udah ramai banget. Nah, ini ada Bibi Luki. Nah, ada Pai Style lagi. Kita ketemu lagi. Nah, ini ada Sharpie Ribbon, ada lagi Sharpie Ribbon legendaris juga Anubis. Kita cek ke belakang ya. Di mana itu dia? Ada di Pamulang Square. Mau kita mau mana dulu nih? Kita mau kemana dulu? Kita ke Luxio Style dulu nih. Yang lagi bunyi. Julian ID. Kita lihat juga nih ada badut nih, ada badut di sini. Apa ada yang ulang tahun atau gimana? Nih ada badutnya. Kita lihat ada badutnya. Wah, ini ya kemarin lagi nih. Ini ada acara atau ada? Wah, ada ulang tahun. Nah, sudah selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Extra Style. Selamat ulang tahun Extra Style ya. Ulang tahun ya. Orang yang ulang tahun yang mana nih? Kasih selamat ulang tahun ya. Mana kuenya, coba kita lihat. Gambarnya telolet. Mana di gambar telolet ini? Yuk kita lihat juga nih ya. Saking dia suka sama telolet. Wah, iya. Jadi kita Nanti masuk YouTube. Pakai telolet ya, mantap nih. Kita lihat nih. Nah, ini ada banyak di sini nih di depan Pamulang Square. Nah, ini dia. Wah, ini penggemar telolet sejati nih. Iya, sejati banget, sejati. Demi anak buah Demi sejati anak. banget dah. Keren. Om, yuk. Mantap. Nanti kita bakal ada kompak. Oh, nanti bakal ada itu. Ya, ayo diri putar dulu. Kamu yang bawa. Nama YouTube-nya mantap. Julian Chef ID. Nah, itu. Nah, ini udah mulai bunyi nih. Selamat ulang tahun. Ini di depan Pamulang Square. Nah, ini kita lihat lagi di ini nih disuruh baris. Kita lihat mau diapain ini. Kita cek dari sini. Kamu nggak ikut baris? Enggak. Nah, kenapa? Panjang. Ya, kita lihat ya, ada ulang tahun hari ini guys. Ini kayaknya bagi-bagi stiker guys. Kumpulin dulu nih kayaknya nih. Kita lagi di belakang unit Extra Style. Ada yang ulang tahun.
semuanya. Hebat mania. Terima kasih banyak buat orang kita direktur Mania. Ya. Ini ya? Oh itu. Bunga Garuda. Bunga Garuda. Oh, oke. Hari ini bertepatan dengan ulang tahun kami dari unit ekstra. Buat teman-teman dari Pamulang Square nih. Jadi unit ekstra ini dari nama Rudra juga ya. Oke. Ulang tahun keberapa? 13. 13. Oke, 13 tahun ya. Jadi dimudahkan rezekinya buat Bunda dan juga sukses buat ekstra. Semoga jadi panutan mania Pamulang Square untuk tetap safety dan potong tumpengnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya. Potong tumpengnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Oke, Mas Putra. Ucapkan terima kasih banyak buat om-om dari Telur Mania. Mudah-mudahan kompak selalu, berkah selalu, semakin jaya, semakin sukses. Kompak Mania. Ayo banteng. Ya sekarang kelihatannya lagi bagi stiker nih, beberapa mania disuruh baris dulu ke belakang. Jangan rebut. Baris yang rapi, jangan rebutan.
tahun di unit Extra Style. Sekarang kita lanjut lagi ke tempat lain. Saya melihat corongnya si bodas. Nah, tahu bulat dari ini. Sudah dekat di mobil 500-an. Halo, hangat-hangat, gurih-gurih, tahu bulat digoreng. Hari ini parah rame banget di Pamulang Square. Banyak unit-unit yang biasanya nggak kesini sekarang kesini. Banyak unit juga yang biasanya ada di CBD sekarang ada di Pamulang Square. Oke, kita keliling lagi guys, kita lihat lagi unit-unitnya. Dikit-dikit aja nih. Nah, ini ada Suco Jawa sama Lamborghini nih di depan nih. Di depan, di belakang guys, sorry. Aduh, nggak dugem lagi nih. Gimana bang, ini ada di depan Pamulang Square. Ada unit truk juga di belakang. Hari ini datang lagi, coba kita lihat di belakang. Velos apa nih? Velos Pikachu.
Nah ini bagian belakang yang nggak terjamah. Ini ada Den Padil nih. Kita lihatin di belakang, menyendiri dari belakang nih. Nah, disamperin habis deh. Ya ini pada dari mana aja nih? Dari mana? Aku Ciputat. Saya Dari dari Ciputat Depok. ini? Saya dari Depok. Depok. Saya Depok. Oh, enak Depok nih. Sauk nih. Ya ada roti sauk juga nih. Ya, Tangerang jauh juga. Mantap, sampai sini Mantap, juga. mantap. Ini doang kan enak Ciputat mana tadi? Ya ini enak Ciputat deh. Iya betul. Oh, iya. Julian. Oke guys, berhubung waktu udah mulai sore, udah mulai mau maghrib, waktu juga udah cuaca udah mulai mendung. Mungkin video saya akhiri sampai di sini. Terima kasih bagi kalian yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.